Hocam, burun estetiği olursam horlamamda geçer mi? Bu soru bana inanılmaz sık geliyor. Şimdi açık konuşayım. Bazen geçer, bazen de değişmeyebilir. Çünkü horlama sadece burunla ilgili bir şey değil. Eğer sorun burun içindeyse, mesela kemik eğriliği varsa, burun etleri büyümüşse, hava yolu darsa, evet, o zaman ameliyattan sonra nefes alma açılır. Hatta çoğu hastada horlama da ciddi şekilde azalır. Fakat eğer horlama boğazdan kaynaklanıyorsa, yani yumuşak damak, dil kökü veya kilo ile ilgiliyse, o zaman burunu ne kadar güzel yaparsak yapalım horlama aynen devam edebilir. Böyle durumlarda tedavi tek bir burun ameliyatından ziyade multidisipliner olmalıdır.